¿Y eso se asocia nada más con personas ya mayores, jóvenes, niños? ¿O puede ser hereditario también? Sí, es hereditario y sobre todo, tiene una parte genética, pero también la parte que es hereditaria es la forma como nuestra anatomía está construida, lo que es la parte de nuestro aparato respiratorio, ¿no? Uh-huh. La tráquea, las amígdalas. Si están muy grandes las amígdalas, por ejemplo, en los niños. Uh-huh, uh-huh. En los niños es muy común entre edades de 2 a 8 años y regularmente la causa es porque tienen sus amígdalas demasiado grandes. Entonces ellos, en este caso, pues ellos pueden remover las amígdalas por medio de una cirugía y pues se soluciona el problema.